empa hala ka katlela lefatshe hobane lefatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona le fifi le fetotse lefatshe ha ke le dama tshimi ya madi ka baka la lona ho hatwa hodima ba hata batho ho nyabuketswa menyabuketso nyetletseng madi empa ho Jehova le fifi ha le letho hobane mmuso ke wa hae le matla mmoho le kganya diketso tsa lefifi ha jwale ke tsona tse renang lefatsheng re dula re di bona pepeneneng jwalo ka hloho ya Johanne Mokolobetsi Mokekeng empa le hodima tseo tsohle re rata hore morena o ba etele bana bohle ba lefifing lesedi le batjhabele ka bophara ba lefatshe ntle ho yena bophelo bo hloka sepheo sa bophelo se tholwa tlasa maphelo a hae o re file lesedi rona ka bo rona ke rona ba ikgethetseng lefifi ho lesedi nako ya tle o ka yona re talakatsa ho lefifi le o re ikgethetseng lona le fetohe lesedi le o re ikgetheditseng lona ka nako o re talakatsa ho kena ka a reka empa monyako a reka o tla bo kwetswe hoba ditemana di tlabe di ikgathile tema le baruti ba etsang kgedi ya kgotso ba tlabe ba rutile dithuto tse sa hlokang thuto tse sa fetang tsa lehadima kapa yona toro ya bosiu di sebetsa motho e fang kgedi ya kgotso baka mo ba le jwale mmuso wa mahodimo wa tametse bophelo ba lefatshe bona le kgetho tse ngata empa bophelo bo sa feleng bona le kgetho tse pedi di hele kapa lehodimo botsana kaofela ba bogodimo bo ahile ho Jesu Kriste ka mmele ha o batla molatella empa pelo ya boketsa menyabuketsong ya hae kama dithuto tsa hae le tlapeng la pelo ya hao jwalo ka selekane o sebele motho a ka o tsotsang ka lera mahlong ka tsona la e ka ba wa hao molekane Jesu Kriste ke tsela ke nnete ke bophelo empa batho ba batlana le tsela ditseleng tse matsweding tsohle ba batlana le nnete mo nnete di siyo ba batlana le bophelo mo bophelo bo leng siyo di hele a se sebaka seo re se tswa ke ke sebaka seo rona ka bona re iketsetsang sona ka dipuo tsa rona tse mpileng tsa maya rona ditshila o se le ba lo hopola bona la o sa mo hopola yena o dula o hopola le ha hloho ya hae ne se tletse madi a mo fapa hloho o lokane le senyepa thekeng la hae ne tebe le khama maphapong a hae mantswe tswa molomong wa hae a sa hlokeleng tsantse a fihla bofelong ba sekoti sa bodiba ba pelo ya motho o jare le thohako re jare tsebe fokolo empa re ntse re fokola nna ka nnete ke sitwa ho utlwisisa hore na ebe ke kutlwisiso e holo ho motho kapa motho yena ka boyena ke yena holo ho kutlwisiso hoba dipolelo tsa motho ka modimo di na le sehloho empa di fane ka hloho le ha o le tlaila la moreneng empa motho yena ke le tlaila hampe ba o tlaila le ka lebitso la morena phaka ra tsa le teng wa tseba